Nilip LAMPS along chiklo jon sirkep sang kelongle ajok rat thurpak. Assam Mala pen land compensation kipi alam ke aphuthak klardak alamthe pherangke athengno along kachepaklang pon. International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking aphuthak BJYM KADC atum bike rally asai kedeng. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen angton birta arju-ik tha. Nilip along keduk kelak arat atum aphan sang kipiver lake Nilip LAMPS henlo. Bangso LAMPS pensi keduk kelak arat mate arnivang kachongdat chot arat atum aphan kangchir kelang-it pen kepajok pon lake Nilip LAMPS anchotlo. Bangso a-LAMPS aphansi Nilip arat atum achiklo jonvang sitame achiklo plenglote sang longpo pusi aning chethe pon rentilo. Bonta Nilip LAMPS along kedamtang chiklo jon sirkep angbong rat aphan sang kipi pon thekthedet ajok, kedamtang Vosik niphai ingkoi ra throk arni abangke rat thurpaksi kachesong asai dengponlo. Bangso ahut lamthe kelong pon ateng ke non malom ke offline kali, online saide. Amatsi bangso online asai keklem pon katora kedokok ajoksi rat aphan sang pipon thekthedetlo pusi birta longdun. Bonta kedukdet lapen kangchir kelang-it arat atum abangke online ta chinine lapen offline ta chinine. Netum aphan abangke sangsi kenangpo. Athe rat atum abangke kangchir kelang-it saide. Lasi keklemji asai amo do-an ta klempon serak nangpo. Kali pulo tangte angsong an sitame kachesong asai dengponpo pusi rat pen ningjepon. Nangli ration card kedo ke? Ration card kedo. Ration card ke mi long-etlo, oh. Nelitum abang kaban la. Oh, longdundedetlo neli non ta. Aphrang abang rong longbom. Lasi mentu. Lapu iri pen ber nangji pu along nangtum berdun longlo ma? Ber longlo. Berdun longlo. Sita longdundedetlo. Lapen ako kaprek lason a-documents hai pidun nangji pu nangtum pilonglo ma? Aadhaar card lo la. Oh, Aadhaar card nangkon tu, Aadhaar card ta pidun-etlo. Lason lason a-card nangji pu ta nelitum nangji, anke nelitum pidun-etlo. Sita longledetlo pini arni anta sang longdundedetlo. Itum media korte atum pini tongsekot LAMPS, Nilip LAMPS along kachingvai kachingsai, rat akar-i alamthe aphuthak kachingvai kachingsai along media korte atum apor chihek angbong pen seta nangchetongdun apotsi seta nangchetongdun. Seta pini kena. Bangso ahut Nilip LAMPS achunbang Dilip Singnar pen kethan pon ke documents do-an abangke thondam thailo. Hadak pensi keklem klerek ajoksi lapuson apor nangleroklo. Lasi prapjin pen sai hem along an damsi chingki chethan dampo. Lapen hadak kachingki chethan dam alamthe abangke rat aphan nangpachini pon thupo pusi pherangke athengno than pon. Atum rat aphan hangthun, hangthun. Tangte mo pen inut banghini atum kaningje sang pi-et-edet lapen chiklo jon aphan man chiklo jon pichot pu kopu-an ahok. Labang neli theklongle nelitum se register do, neli achiklo jon vang chiklo jon batai ni pitu ta pidetlo, achiklo jon vang ta pinon neli thang laso adai abang avelang theklongle nang labang. Nangli ang neli piponbom. Tangte la LAMPS asang ke service kedo atum mate sakori kedo atum aphan ke pilongle pu ko-an ahok. Lake nanglitum neli lam kali, neli secretary si kipu alam kali, nanglitum news kaporhe tame nangtum si kethek thulo. Government a-news alo abang, government atum thanbomlo. Government service kedo atum ke ration card apply longle pu abangke, lake aron dolo neliphan apply lo aphrang, ingti song do ta sakori atum card hang-etlo. Seta inut banghini atum ke jama me dolang ta neli amen chinine-et. Ta neli jongsi hanglo te halatum aning oilak ko, government aron ateng ke sakori kedo atum ke ration card en longle. Kali pute hala sakori along chinine pusi. Chukihora pen Sanjit Kro, Karbi Anglong Live. Non malom Assam Mala scheme pen tovarpi kevanji along Mulokbong, Linchika, Somupong ahavar along land compensation kipipon alam keklang aphuthak penang an social media achatai along klangponlo. Bangso aphuthak ahok alam rat aphan kepachiniji aphan pherangke athengno along lamthe chepaklangpon. Assam Mala scheme pen land compensation kipipon along jasemet Mulokbong, Linchika lapen Somupong ahavar along land compensation alam ke aphuthak penang an social media along kalili kalanglang alam kapaklangpon ke ahok kali. Thangbak ma ahokpet pen kelong nangji atum anke long-etpo. Bonta me bangso along komatne jongsi lamki nangpadodunrut pulote mo amethangsi adai chinghon nangji. Lands compensation sitame ahokpet pen longle kedun vekvek atum anke chelong rintilo pusi pherangke athengno along sorkari gaonbura Chatra Teron pen lamthe nangchepaklangpon. Nelitum la Liakung dodun phrong an abangphu akorte atum abangke so-arlo sopinso sitame nelitum laso compensation atangka abangke kelongdun tangsi onglo pusi neli abang theklong. Lasi neli ahin abang puji abangke laso tangka longdun-etlo. Lasi la longdun-et aphi abangke nelitum men abangke anu kaprek alam ke abang pu the seta lake longdun tangdun an abangke alam ke avelo bon pusi neli matha. Halapu rat atum non kachelengbom atovar ko-ansi kemelo mate kahingnolo, tovar keme kave pen ilitum kopi koson akesungsi kachetongpon nanglo. Lasi ilitum ke tovar kemesi jasemet akenangsotlo. Lasi labangso Assam Mala pen tovar nangkevanpi thek apot ke Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey atum aphansi ilitum ke choro nangji. Lam ke kepadodunle kenangji kali pusi Chatra Teron pen ningjepon. Laso atovar nangvanpi thek apot CEM aphan choningri mane chorolo, MP, MLA aphanta. Lemke. Lapen laso angbong mane kapasiksak dokok pote alanglitum, alanglisi adai do chani. Rat arpu aphan ke. Nalo. Halapu Mulokbong arong pen Bronson Ronghang ahin pen sitame bangso Assam Mala scheme pen lands compensation kipi along longle kekondun vekvek atum anke compensation atangka sitame chelong rintilo. Lasi madu sitame kali kalang alam padodundedet ra tovar kemesi kenangji pusi ilitum matha nangji. Athema bangso atovarpi ke non het pen kali, ha mentuni pen ta tovar hingnopik, lasi bangso along jongsi komatne lam kepadodun rutbom pen mo atovar nangleledet pulote badu tame adai chinghon nangji pusi lamthe chepaklangpon. Non Assam Mala laso ali nanghuthe ako sitame nelitum kedo kedam sunglo. Ahoklo alanglitum penang an tovar nangpan free fry lason dolo sitame la likbuk livor abangke alangtum PWD asor abang prapjin pen nangpeklampi asonte nelitum rongso rongbor atum ta kedo kedam. Gari kethe puno gari so puno itum joi muchotpo. Lapen non Assam Mala atovar nanglele ako sitame PWD asaikam atum pen bangso atovar along likbuk likvor do-an sitame nangsemar asonte mesenji. Athema tovar abangke non sitame hingnopik pusi pherangke atum pen karjupon ahut lamthe chepaklangponthu. Dongkamukam pen Vicky Bey lapen Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District Committee atum patirpiponsi Mahajan Sampark Abhiyan lapen International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking amen pen kedamtang Vosik niphai 26 arni bike rally padopon. BJYM District Committee atum pen patirpiponsi Prime Minister Narendra Modi kechari asorkar ningkan sirkep kepleng pen pachethangdunsi Seva Hi Sangathan pu athepi enponsi Mahajan Sampark Abhiyan lapen International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking amen pen bike rally kepadopon. Bangso asai kedengpon nangkok alamthe kethanpon lake Prime Minister Narendra Modi kechari mate BJP asorkar kachingthur amo keklem kedam aphuthak rat along kepachethangji aphansi bangso asai dengponlo. Lapen anparta non ove kimi ariso ejang atum aphan mathaponsi raki kecho pen chere nangji pu aphuthak ta cheroktok pen kedoji aphan bangso asai kedeng padopon pusi thanpon. BJYM Karbi Anglong District Committee amaiphu Jiten Bey, chunbang Sarsing Tisso atum pen danglok BJYM Karbi Anglong District klembangphu bangphi lapen BJYM Mondol Committee atum ta chetongdunsi bangso bike rally pamanponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Prime Minister Modi kachari asorkar ningkan sirkep angbong rat aphan kachingthur asai amo keklempi aphuthak kedamtang arni pen mei padoponbomlo. Lason athaksi pini Balipathar pathu aklam along Mera Booth Sabse Majboot ajaimek pamanpon. Sarupathar MAC constituency keparlo Sangti Hidi mate Balipathar open stage along pini adap porphai kep ra chitim malom pen Bharat adangpi along BJP rat chari asong atum alongri tin along Jan Sampark katalon chiklo ejon angbong talonbom vangbomsi pini Balipathar along sitame Mera Booth Sabse Majboot ajaimek dengpon. Bangso along alohi sarpi aman peng pen MAC Kadom Terangpi, VDC Chairman Silarson Rongpi, Sarupathar Mandal Committee amaiphu Lokhiram Rongpi, chunbang Honaram Singnar, Mohila Morcha Bina Rongpharpi pen danglok penang an song klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso ahut Sarupathar Mandal Committee amaiphu Lokhiram Rongpi pen kaningjepon ke, pini abangke jasemet lake Prime Minister Modi ajaimek. Athe alangli detpi adang along charidet pen rat aphan kelangpon kepachetang pen rat atum aning karong kachipi ajaimek si dengponlo. Lasi bangso ajaimek along abangke Mera Booth Sabse Majboot pusi athepi enponlo pusi thanpon. Kedamtang May 30 pen non June 30 an labangke continue chiklo jon party BJP ahin pen state lapen national lapen dak district pen nangpingkhat si nelitum kadokave mondol ta laso ateng si nelitum 30 May pen non 30 June an laso program pajungji aphan abangsi pini 27 arni ta halaso routine ateng a program si kedengpon. Sabse Majboot lason a program si kedeng, abangke visual a program he, Prime Minister a program pini abangke. Ke nelitum door to door, door to door a program si penap pen abangke la 20 tarik pen ha 30 an la door to door program abangke lake 30 an mane itum kepajungji aphan si bor-ipo. Balipathar pen Prajan Terang, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo.